Hun nuamtak khat hong pia kik i biak Pasian minthanna pahtawinate tang ta hen. Halleluiah. Tutung pen design tuam khat tawh hong pai leuleu hi. A saute sausak mahmah ding, a tomte tomsak mahmah ding. Pa Pasian hong hehpihna tawh i pawlpi Topa'n thupha hong pia in ah, i thungetnate zong nuamin, lasate zong siam thei in ah, chairman semte zong siam thei, thugenna cialcial mawk uh ahi in ah, no siate in gen le zong fulte pen nasia mahmah, ful khin mahmah sa ing. Tuni a hong pai khempeuh pen i siate in ah kamsanna hong neih tohtoh mah bangin thupha a ngah ding teng ngiat hong pai timtem na hih man un ah i lungdam hi. Halleluiah. Topa kammal za ding ci-in ah tua Topa kammal in ah nangmah nuntakna hong hehnemin, hong puahin, hong zun in ah, hong lamto in, lampi man ah hong khang ngiat ding ahih manin ah, a nungta Pasian kammal a za ding a hong pai Pasian tanu tapate Topa'n thupha hong pia hen. Dangin pen Lai Siangtho mun a tom teuh khat sim in, tua ciang thu i gen hi in ah, tuni pen sau sim mahmah ding. Lawmkhuppi in ah a lian 21 dongta bang sim ci mawk ahih ciangin ah, tuni pen sau sim mahmah ding hi hang. Hebru a lian 11 a neu 1 sim masa ni. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Upna nei i cihte pen a kimu nai het lote ah ngah lua mahmah ding ci-in lungkhamkham ci loin lungmuang takin om phiuphiau uh hi ci. Halleluiah. Naute, i Topa Jesu kammalte pen ngaih thei mahmah ahih manin, Lai Siangtho pen a manpha lo om tuan lo napi in ah a manpha deuhdeuh Jesu in a gen pah lian. Topa in a ci hi te pawl hi nawn lo. Jesu in a cih pah lian pen a diakin ei Zomite in thei mahmah lel leng i mawk kahkah pawlkhat pen kah kul lo kha ding hi. Halleluiah. Kah khawng a nuam hi ngalhngalh lai zang lopi mate. Jesu in ah a kap dingin hong sawl lo in ah, a lungnuam mahmah dingin hong sawl ahih manin, Mate a lian 6 a neu 26 panin simsuk ding hi hang. Vana leng vasate na ngaihsun dih un. Amaute in khai tuh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in, vantungah a om na Pa un tuate a nek ding uh tamasak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw tham pek hi lo na hi uh hiam? Vana leng vasate, lo kho lo, an sal ah zong khol beek lote nangawn, vana na Pa un khat beek puksisak lo ahih leh, tua vasate, ahi lo leh savate sangin manpha zaw tham sam hi lo na hi uh hiam? Bang puksih lai zang ding ci mawk ei. Na lunghimawh man un kua in na khan uh kum bangzah sotto thei na hi uh hiam? Ci le lai ve. Zing ciangin bang piang ding cih pen lungkham kholkhol se dah un. Na lungkham hangin zong a si dingte si veve uh teh, a hing dingte hing veve uh teh. No hih theih khat zong om kei ci mawk ei lawmte. Bang hangin puansilh ding lunghimawh na hi uh hiam? Gamlaka om pakte a nuntak zia ngaihsun dih un. Amaute in amaute adingin na la sem lo, khau zong khek lo napi-in, a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penpen in a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi. Tua ahih ciangin tuni-in hingin a zing ciang mahin meikhukah a kikhultum lel hih gamlak lopate Pasian in puansilh guan ahih leh note hong limguat zaw ding ahih manin na upna uh neu mahmah hi, ci mawk ahi ve. Bang ne bang dawn ding, bang silh bang teng ding a cite limlim Jesu in na upna uh neu mahmah hi. Ei a hat zaw deuh, a piangthak zaw deuh, a khami zaw deuh, antan hat zaw deuh i cih teng in i nei kipuan ding, i nei lo ding, i tate a ding, i mailam ding a nak nget zo teng pen en upna hat i ci hi. Thunget hat mahmah ei i ci hi. Jesu in na upna uh neu mahmah hi hong ci mawk ahi ve, tua ngen ngente pawl pen. Topa aw, a mangthang khang pia in a cicite pen a upna golsa in, leitung na ding a ngenngente pen na upna uh neu mahmah hi, ci mawk ahi ve. A bang dia puan khawng leitung a ding lunghimawh na uh hiam? Pa khat hong pal in ah, hia kisuangin vulin a zing ciang a mei tawh a kihal tum dingte nangawn puansilh guan a a zem na Pa Pasian un ah note a hoih zaw tham hong pia ding hi. Hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hilhcianna hi. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn ding, bang silh ding hiam ci-in lunghimawh kei un. Ei lunghimawhte pawl pen lunghimawh loh ding lamah hong koihsak hi. Ka kha a mangthang kha ding hiam cihte pawl lunghimawh ding hi in ah, ei lunghimawh mahmahte pen i Topa Jesu in lunghimawh kul kei, hong lupeisan hi. A telsiam dingin Topa in thupha pia hen. Na lu na pei kawm unla, lunghimawh kul kei ci ciat ni. Khat, nih, thum. Lunghimawh kul kei. Tua ding hi. Gentile mite in lunghimawh penin a neih uh hih thute ahi hi. A gen lai-a a thungaite pen Judah mite ahih cianga tuate tungah thu a genin, lawki, tulai pau leh thu um lo dawi bia i cih Pasian teel ahi limlim lo namte in a lunghimawh uh pen tua dante hi in ah, Pasian tate lunghimawh nadingte hi kha lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ei zong ama sisan hangin ah Pasian tate hong suahsak khit teh, hihte pen a lungkham ngiat lo dingin ah Topa in thupha pia hen. Hih nate khempeuh na kisam lamtak uh vantungah om na Pa un a thei hi. Halleluiah. Nang Topa Pasian aw, ko innkuan a sum kisam lua hi na cih man na kisap lam uh thei hi ci. Topa Pasian aw, ko zawng lua mahmah ung na cih ma-in na zawn lam thei hi ci mawk ahi ve. Lo maw, ei pawl i lungkham loh dingpi lungkham a, a cidam lua cih lah hi ngap lo mawk kahkah. Tuni pen lungdam san ciah phiauphiau ding cina. Na ciahte hauhna nung na vaidawn ziahziah ding zaw lai ahi ve. Jesu lampi zui lecin thupha in hong na dawn tuah ding. Nang thupha na zon cianga a muhak in thupha in nang hong zong leh tua cianga nuam ding ahi ve. Halleluiah. Tua thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Ei pawl hi zuih lamsang zak nopsa lo hi ve. Ngah ding lamsang, halleluiah, amen, ci a nuam bek in, zui ding cih pen nuam lo ahi ve. Pawl bang Zangkong hong lalsuk hi leng, full a kam zo diam ci a kingaihsunsun ka hi ve. Kha khat a ni 10 ta an tan ding pen ka gil a kial lo tam cici ka hi ve. A hiang tuate pen zuihna ahi ve lawmte. Thupi ahi ve. Topa zahtakna tawh ka pawlpi hong khang liansak in, ka mangthang mansak in ci a zuihna lamsang hi in ah, Pa deihna hi mawk ahi ve. Ama deihna zuih ding pen na bulphuh masa un. Tua hileh hih na kisap uh a dang na khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Nget loh ding pen ngen kha, nget ding pen ngen kha lo hi cianga ngah lo hi ve. A kipia thuah ding. Saya khat pan an ne in ah, laihpuai bangzah man hiam a cih leh, a mawkna hi a cih leh, tua leh laihpuai bek ne ning a cih dan a en, a kipia thuah a laihpuai pen bek deih mawk hi ve. Gam le a dikna a zuih ding pen thupi sa masa phot lel un. Tua na lunghimawh na deihte uh pen piak cihtak a hong kipia ding hi. Ngen un ci lo, piakpi a hong kipia ding hi. Halleluiah. A zuihna a cih a gam le a dikna, Pasian deih banga gamtatna pen a thupha dawh nading a kuangpi tawh paina ahi ve. Zuihna lamsang pen a kuang tawh pai. Tua a tawite ah a dang nate kiguang ding hi pan. Nang a hi nusia mawk, a zuih hun lo mawk na hih cianga hong pia in na cianga a koihna hong om kei ci tai Pasian in. Pawlkhat pen hong pia veve sa mai ve, nang nget luai cianga a koihna hong om lo pia, tua hi leh na tawi zo hiam cina, mawtaw khawng, tai-inn khawng, hauhna sum lompi khawng Zomite tungah hong piaksuk cianga a koih nading i lungsim i zaina, pilna, siamna, muanna in cin lo pia, i nang nget luate hong sinsuk le tua teng tawh sial lo hi ve. Zi nih nih thum thum bang nei hi ve. Piangthak king a cipi bi hotel khawng a giak pen panin hak gega pong mawk in. Nungak khawng samsam pong mawk. Loh dingte nget cihtaka ngen kha i maninah hong pia phial le zong a koih nading kicing lo hi. Tuni pen beel tampi hong paipih in, beel tawh pai ding. Halleluiah. Upna beel, a gam le a dikna zonna beel, tua pen a zai mahmah le Pasian hauhna tam hong kia mahmah ding ahi ve. Upna neite tawh kithuah pen nuam ngiat. Tuni bang nop pha lo. A hang pen upna tawh a kalsuan na siapipa uh om lo ahih cia. Amah am lian cianga upna tawh hin aircon khempeuh kihong in, hua khuasan kial kua lon eng ngai ve. Vot hiuhiau in i biakinn nuam zen ahi ve. Upna neite kianga om pen nop ngiat zen ahi ve. A um lah piante kianga om pen khua lum kei mawk ahi ve. Gam le a dikna zong masa in, a dang na khempeuhte pen hong kipia thuah ding hi. Halleluiah. A hun patna Lai Siangtho tam simpa thu gen na hih ciang tuni pen Lai Siangtho simna tam kei ahi ve. Khat sim leuleu ding hi hang. Jeremiah a lian 29. Jeremiah a lian 29, neu 11. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, mailamah lametna note kong piak kik ding. Na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Halleluiah. Na mailam uh a dingin na siat nading uh hi lo, note phattuam nading, na hoih nading uh a geelna hoih ka neihte pen keimah, a cipa Pasian bekbekin ka thei hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Upna i cih pen theihkholh nopna hi lo hi. Ei Zomi piangthakte na upna nei, upna nei, halleluiah ci-in a hiangah theihkholh nuam lo mahmah, theihkholh nuam lo mahmah te i hih manin ah i upna picing thei lo hi. I Lai Siangtho sim masak in ah Hebru a lian 11 in upna i cih pen i muh nai lohnate ngah takpi ding ci-a muan ngamna lungsim neihna hi. Na mailam ding na theih nopna bang muang ngam lo hi mawk ahi ve. Lawm kingaite khawng thu a kisitsit sena bang muang ngam lo hi mawk ahi ve. Hong ngai ing, khat vei a cih khit leh kicing hi lel ahi ve, sawm veivei cihsak kul lo ahi ve. Nong ngai taktak hiam, khat vei a pau put tawh na pai uh a koi a pai peuh cihcih pong mawk in thu sitsit mawkmawk. Thu tam theih nop luat pen muan lohna hi zaw ahi ve. Upna i cih pen i muh nai lohnate ngah takpi ding ci-a muang a omna hi. Keimah na Pasian uh note siat nading hi lo, na hoih nading uh geelna ka neihte pen keimah bekin ka thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl mailam thei nuam lo mahmah vive hi cianga thu en ngen nuam lo in mi ngensak hi lai. Thu ngen thei khat om a cih nak leh delh luailuai in thu ngetsak deuh, tu kum sung ko innkuan a ding bangteng hong suak hiam? A thungen pen zong Topa in tua mailam theih nopna pen thupi sa hiau lo ahih cianga tuate innkuan mailam ding na gen pak lo ahih teh sauveipi bi nget kul hi lai ahi ve. Topa Pasian, halleluiah, halleluiah cihcih kei taleng tuate innkuan sungah piang ding mahmah hong suak thei mahmah lo. Topa in kisa masak loh lam i va nget pen haksa peuhmah hi ve. A tawmnate phuak tawm leng lam hoih lo dei te cin Lai Siangtho khat suaksak in ah Jeremiah 29, a neu 11, na mailam uah Gelna hoih nei ing, Topa in ci ei ci leng zuauphuak hi lo lel hi a, pen i gen ahih ciang a. Zuauphuak hi nawn lo ahi ve. Amah a thu ngensakte in hong tua ci ngetsak mawk hi ven, khat teitei i gen mateng hong ngensak phapha mawk ahih ciang a tawpte khat teitei gen kul ta hi ve. Na mailam thei khol un ci zenzen lo. Ken gelna nei khin ing in, tua gelna pen na siat nading uh hi kei a ci nungsang um lel ve. Tua ka siat nading uh ahi lo pen bang a leh ci to teitei. Tua dong nang thei kul lopi. Taktakin ci leng mailam i theih loh manah hih takah halleluiah ci-a nui siusiau a, a tui ve. Pasian in na mailam ding hong gen taktak henla, na zi pen mai kum 2013 January ni 1 ni-in si lian ding hi ci leh, tua hoihtak thei khol lecin, tu khawng a, hih khawng a amah hong lam din halleluiah hong cih keukeute amah a lungdam lua hi hang a, a pam pana nang nua lawm, i lungdam tawpna khawng hi ta ven cin mate. Nang la bangmah thei lo nopsa mahmah. January hong tung leh kum khat sung kap di ve cin. Tun thei khol lo na hih ciang a, a sih ciang a kithawi tawm a kah kulin kap pak thei lo zen amah. Kithawi tawm kul ahih ciang a khitui bang luang pak thei lo. Nua lawm aw mahmah aw ci kei ta leng khitui bang kia nai lo zen. Pasian in hong lungkham kholsak lo ahih ciang hampha na hi ve. Pasian muanna i cih pen ka mailam bangci ding hiam cih theihkholh nopna hi lo hi. Tua i lungphatmawh luat manin tapidaw piangthak kha mi ing a ci gehgute nangawn i lawm khut lamente kiang khawng va dawh deidai mawk ahi ve. Vangam tung lo dingte lakah khut lamente zong kihel ahi. A baihlamsa na va tah phei daidai pahpah leh Pasian in baihlamsa lo ahi, tua zadah ahi ve. Na khut lam a ut utin a kawi ta zongin na nuntakna lam kikhak hi a ci phial ta zongin nuntakna a bawlpa in hong le a kihong hi lel hi. Kum 100 nungta ni ci ei hong ci hangin a zing ciangin mawtaw in hong taih phei le si lel ding hi teh. Tua hong cipa pen nuntakna neipa hi lo hi. Tua ahih manin ah i Pasian in a deih pen a gam le a dikna. Halleluiah. Halleluiah. I Lai Siangtho simna a vekin simsuak leng Luka a lian 12na ah zong na tel gen semin, hih thu a gen a kipatna pen Luka sungah en lehang a lian 12 ah bang na gen hiam cih leh, khat pa in Jesu thu gengen kim lai va pai mawk in, Sia, ka pa hau mahmah hi, nong sihsan in ah, ka upa in ah tua ka pa gam pawlkhat kei ngah ding teng hong khensak theih nadingin ah hong vaihawmsak le ci-in va ci dihdih mawk ahi ve. Jesu in no gam hawm dingin kei kua'n hong seh lai zang hiam na ci pai ve, awi ta bek ing. Tua pa in leitung hauhna vai a va mawk dotna tungtawnin tua i sim Lai Siangtho thute kigen suksuk, kigen suksuk in. Luka lian 12 a neu 21na bangah, ama ading bekin sum le pai a kholte pen Pasian muhna mihau hi lo hi ci mawk ahi ve. Tua na pawlpi sungah hau na sak a na zahtak pian uh pawlkhat pen Pasian muhna hau het lo kha thei lel ding hi. Ama zi le ta vak nangah a kholkhol lel kei le tuate pen Pasian in hau ci lo hi. A neih sunsun mi a pia a leitawi zehna a pia keite pawl aman hausa hi. Halleluiah. Kibat piak hi zen ahi ve, Topa min tawh a pia nuam vanglakte in pen. Ute naute, leitung hauhna pen in a thupi lua khat in ah i ngaihsut manin ah Zogam tapidawte pen paikhial mang hi hang. Pasian nasem dingah a ki-ap honpi khat bang, kei a kipan Zomi Pasian nasem teng hong kigual henla, Muslimte hiam, Hindute khawng hiam khat in Mercedes mawtaw bekbek 100 hong pia ding. Zangkong ah inn mun lo gam na deih ciacia hong pia ding. Pasian nasem hi lai na hih teh, biakinn ah bel na ut bangbang a kikhawm lel ding in ah, nang guang thu na nget sim a ko Pasian min na lo khiankhian ding. Tua lo biakinn ah bel no Pasian dan mah va om ding, va kineih lel ding. Na ut hiam hong ci leh, he a ci tampi ki-om mai ding ahi ve. Na i cih pen tua hi lo. Halleluiah. Na zi ahih kei leh na pasal pen a hoih lai teng bek tenpih dingin na hel lai limlimin na hoih leh hong tenpih ning in. Na mai khawng hong vuai phianphuan leh mai kigak citcet laite hong zonsan ning ci lehteh hong tenpih nuam dia? Tenpih nuam lo ahi ve. Ei ate bang a kiciamsak ciangin na zi a poi a, a bai zongin, mittawk hel bai nam zongin ka tenpih ding hi cin na kiciam hiam? Kiciam mah ing i cih ngamngam cianga ki-it zo pan hi. Pa Pasian in hong thupha na teng pia kei ahih cianga it cih pen aman deih lo ahi ve. A gam le a dikna zong masa phot ding, it masa photphot ding. Aman a piak thuah ding tam nei lua hi mawk ahi ve. Kei hong zong masa phot un. Tun a hau piante sunga i deih keina bang ahi a, a haute ta a hoih deuh hi khol lo, hoih lo phiaiphuai lai dep thei ahi ve. Ahi hang a tenpih mawngmawng leng i sungte hau leh a nengkai kine kha ding kici lel ahi ve. Amah numei khat tenpih ding veve mate, a hau khat tenpih lel leng. A ua a nung lama nengkai teng. Tua teng mana mihaute tate na pasal mu zaw deuh vial ahi ve. Tam photphot pen tua mihaupa khat inn sungah thu na neih theih nang zingvai na va hawmkhop theih nadinga a mihing khat nang na ngah phot kul ahi ve. A tanu va tenpih zo phot, a tanu va deih phot. Tua hileh tanu khat bek bang a nei hi mawk le nang a tapa hi pah di zen ahi ve. A neihsa lamsate va ngen le teng pia pah lo di ven. A baih lamah ka ngah khat zong om kei, paikhia ciang hong na that nuam di ven. A tanu na ngaih kei phot cianga zong a kineih lo din ngai taktak sam kha ding na hi ve. A tanu na ngah photphot cianga tua inn sung zingvai hawmna nang kihel lo a na sung pan hawm nawn lo hi zaw ahi ve. Pasian in hong deihsak pen a Jesu nei phot zaw un. A gam le a dikna nei phot zaw un. Tua a naw lama om van le nate pen a mihing ngah peuh leute hong kipia di lel ve aw. Halleluiah. Vana leng vasate a puksi lo, a puksisak lo pan tua vasate sangin na manpha zaw thamtham uh hi ci mawk hi. Topan minthanna tang hen. Halleluiah. Halleluiah. Vasa sangin manpha zaw tham ing na ci ciat dih uh lawmte. Tutung ang paisuk in ah, Zangkong kong pai loh sawt ai cia, vanleng kong tuan suk le kham pian hi pah malam ai ve. Tua pana, vanleng tual pana ka zin dong taxi khat ka sap le 5000 khawng piak ding hin 6000 pia kha pah malam. Zangkong huih pen na gik kei in, na khaksa kei kai ve. Tua kawma vision khat hong mu phei kai ve. Halleluiah. Ka vision pen na sia lo mahmah in hong gen leng no bangci na sa uh hiam ah. Ka cidam lai, ka hat lai, ka tham lai teng khempeuh pen khuapi khuata ah na sem ding. Zi zong nei a, ta zong nei mawk kai teh, ka tate zong BA ahi, amau nuntak nading ciang khat Pasian nasem ding ahi zong a tun ciang uh pen khuapi a pantah ding. Tua teng khit cianga ciahto vingveng din ua, ka khua uh khuata lamah Pasian in i gam pen democracy hong paisaksak ta ciang nidangte hau mahmah lai dep ding ci kai ve. Ua gam palak khat a khua va sat ding a, electric hong tangsak ziahziah dingin, internet, email a kim taka omsak ding, salawng khawng omsak zihziah dingin a, tua ka teek hun lam pen khuata ah va teng khialkhial dingin nopsa mahmah ngap mawk kai ve. Ka sih khit cianga Zomite in a na saksak ding uh Pasian ngaihna la tampi phuak ding. Ka sih khit cianga Zomite in a na simsim ding uh lai tampi tak at ding. Ka sih khit cianga Zomi khangnote in a na zaihzaih ding uh video tangthu tampi tak gelhkhia dingin, crusade bawlna ngamteh ka singtang khua helicopter khawng tu kheukheu dingin hong pua dingin ah va bawl zel lel ding. Tua lo cianga singtang a ciat in Pasian tawh kihoho ding cih pen ut mawk kai ve. Halleluiah. Nopna taktak pen ken thei pian ta mawk kai ve. Pasian in gamdang zong paisak zel mah, miliante tawh zong kithuahsak, mihaute tawh zong kithuahsak zel in a hianga ka pianthak tunga Pasian tawh kiho den kei a ka it tun lakhum dinga hong paisuk hinah ka lakhum ding a tamzaw pen khuata ka ten lai-a Pasian ka hopih delh lai-a ka phuahte tu donga kum 20 bang a cin khitte kikhum dih lai zen ahi ve. Pasian tawh lamton khop vala a nuam om lo mawk ahi ve. Halleluiah. Singtang lo ah kuan in lo vat in tua lo vanna bul a hiam sisette lakah ka punote ka tua halleluiah he cere cere ce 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 de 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 ci ci in nop cih taka nuam mawk ahi ve. Hauhna taktak pen tua na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tun pen i inn khat sunga teng, huanggol pha mahmah khat sunga tengin lumeu in ka khan sung bang lupna thum bang nei hi zen ahi ve. Computer na ka sep kawma ka lupna ding. Tua ciangin khuakhal khualum cia paden pauh kia ka lupna ding. Phalbi lam cia ka zi tawh ka kikawina nga tuam khat. Lupna thum bang nei. Nop tuan lo. Nop tuan lo. Lungkhamna ho tam zawsop. Vai tam. Nopna taktak pen Pasian muang mahmah nuntakna sunga mi cih pen ken tel mahmah ka hih cianga ka thungetna Topa in hong dawn leh no gamdang pai nading khuak namzena ngaihsunin thu ngenngenin Malaysia khawnga na ngak uh pen kei leh pai sawm zaw ka hi ve ka hauh cianga. Khua khat ka sat zawh teh leh pai ding nopsak ngam mahmah Pasian hopihpih ding viang. I cidam ngiat ding. Pasian hopihpih ding i cianga i mite adingin thu le la tampi tak pen piangkhiasak ding mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khat veiveite Zomite pilna sinnate bang ken na lung ngaingai in kei zong ut dedekin zong va sin dedek ka hi ve. A hianga a tamzaw ka hih cianga YouTube ah ka et le khat vei Sia Do Kham in Canada a crusade bawlna ei teng zah thamsa zong tamzaw khat Mangkangte a ki-ap zaizaina khat mu ka hi ve. Tua bel tha ngah pian ing e. Mangkangte lah a ki-ap ziahziah a ci ingin. Tua lo siang gen mahmah leng i lawmte in zong doctor thuapthuap in la kei sam in Mangte laka lawhcinga Mangte piangthaksak pen Zomi om nai lo le lai ve siang gen leng zummawh thu genin. Takte hua va sinsinin i khanglang bang pilna va sinin ciah in ei pau thei teng Kawl pau thei teng lak mah a sem veve in a thak zong ngah ngam lo i cia tapidaw a na hisa teng khenkham in biakinn khat thak satsat in a omsa teng kitei lunglung lel ding i hih leh kum sawmsawm lai i va sim kala a tua i sep phei pah pen kiman zaw hi lo hiam cih tawh paipai in tun ka khanglang bei ta mawk ai ve kei bang sangkah lo ang tul lel kha ding kai ve. A met zaw thei kaih cianga Mangpau thei peuhpeuh in Mangkhang man pah ziahziah le bel kei zong kithawi mahmah ding kai ve hei maw koi kizekai luai cina. Mangpau tawh Zokha man veve lel ding i leh ei pau tawh na man phei pah lelleng i leh lo hiam. Ute naute, nopna kici taktak pen hauhna sungah om lo, pilna siamna sungah om lo, minthanna sungah zong om lo hi. Minthan khak ding bang a dahhuai hi zaw hi ve a taktakin. Minthan cih khawng daileng nangawn nuamtak a daileng thei nawn lo hi zen ahi ve. A minthangte pusuat cianga taden thaute na paina na maih na tah kei ahi tak cianga bodyguard khat bang kisam zezen mi hawlkhia ding khat nei zen uh ahi ve lo. Suakta thei nawn lo. A thu a ning a tawnga kithei hi kei a paina na kinak zuih lo ta thang luai tak cianga mun khata zi neisa khatin nungak khat a hopih phei pak nangawn a zingte tadensa suak hi zen ahi ve. Ei pawl bel pastor bang hi sim zezenin zu bang va dawn hithit inah taden a pa kha lo pulpit ah zong hong kigen kha lo lai. Thanna zong nopna om lo, hauhna zong nopna taktak om lo hi ute naute. Pasian ki-itna hi ngiat ahih manin Pasian a itte le innkuan a ki-itte sungah nopna om ziau lel ahi ve. Amah a Pasian ngiat pen itna ahih tak ciangah mihing khat le khat a ki-itte kiang nuam ahi ve. No fulte zong na kigensiat tuptup uh leh nuam lo tektek ding ahi ve. Nidang sa tawmtawm kigensia zote tawmtawm za ta ing. Tua pan chairman a sep tawh sawt lua daldal cih khawng om zaw deuhdeuh. Na kigensiat uh leh nuam lo ding pah lel ahi ve. Nopna taktak pen Pasian sungah mah, tua Pasian pen ki-itna ahih manin mihing khat le khat a ki-it liailiaina mun nuam hi. Halleluiah. Innkuan a ki-it diamdiamte inn sung nuam hi. Nuam ahi ve. Kei ka zu nek lai-a ka lawmpa khat in hong nek ngaih lua in ah, mun dangah a zu kham khin a kitung pen a nu kiangah zankim zankhang nai 3 khawng khat hi ta khat a, ka lawmpa zu lup in ci maw, lawmte ihmu lo ta, tho nuam lo, mei gei-am khempeuh sui leng. Tuate a nu hong tho in zubel sungah zu hong guang mengmeng in ah, aman cia ka mai-ah peuhsa a hong khauh tun pha mahmah in. Kipiak a zu kilup ahi veve hang a tep dan khat nuam pha lo ahi ve. Itna om lohna mun pen nuam lo ahi ve, ute naute. Kipiak kibah i cihte zong kinek ngaih tak mah kipiakna munte nuam ahi ve. Halleluiah. An kamlimna pen i Pa kiang pan bek hong pai mawk ahih cianga Pasian a phat linglingte in a huan peuhpeuh uh limsa a ci uh dam hi. Tu cianga Lai Siangtho in na sem dinga mihing pen hong bawl ngiat hi na, na sem lo a hing thei tek ta ahih cianga zunkhum aw, bang aw, sikhum maw, in hong zel kei a, tui tu mah bangmah hong om hi. Sikhang, tuikhang bek kithei in, nidanga sikhang kithei lo. Tunte tui bek khang nawn lo, si zong khang mawk ahi. Pasian in mihingte pen nasem ding a gamta ngiat ding bawl hi na, mi nuamsate pen a innkuan un a nuntak nang uh zong liailiai in thalawh in nasem in thuman taka a ngah uh a na nete pen a lung uh nuam mahmah. Palik a mu hang lau lo. I man phat kei le palik hong pai le kilau ko. Ka veng buppi uh a nidanga vankham tuamtuam sem kai ve vua. Ko veng pen a thau lan zi si dektaka thau zong kul lo. Puan sil khat hong pai khe phei le a dip ko sang en a kimaih cia, hei hei, hua lam hong pai, tai vo, tai vo ci-in a, tai hen an mawk i tak cianga mat lo phamawh hi bilbil ai. Inn a namtek le leng hong kimat lo di, amah kisuang i cianga. Mi mante i kuam hong pai ei a cina le kiko sawnin tai he that tek pong mawk. Kibutuah he hu kawikawi. Kamlim lo ai vi. An ne dia kithawisa mehmeh dinga tuli liai khawng. Palik teng pai ei a cihte i pa khawng paden pau a lengkhia zelzal cih khawng. A nungate an kamlim lo ai vi. Leitung nuntak nading pen si dektaka lungkham zenin ngaihsun kei le lun, puk si kei lo nute hong ci pa pen um ding hi ci le lai ve. Halleluiah. Tun zong i lungkham mahmah i cia, zawng hang zong i cia, leiba hang zong i cia, i hanga ni hong tumin hong suak zelin hing kei sam hi ve. Leiba lum ci bang om zezen sam lo ai ve. Leiba lum. Akpi taka i lungkhamna tang pen a kisum hi lel hi, ute naute. Pa muanna sungah om un ci mawk ai ve. Halleluiah. Tun bangmah ngah nai het lo ding, na inn sungah zong bangmah om nai lo ding, na leiba zong kithuap venvan kei kha mah ding. Ahi hangin hih khempeuh a maisak zo ka Pa om hi ci lel dingin na kikhop ngei banga kikhawm ding, tua pen a gam le a dikna, tua zong masa un aman hong ci mawk ai ve. Halleluiah. Lungkhamna a sah semsem le a gam le a dikna nak zon semsem ding, biakinn naih tektek ding, Pasian mite ngai semsem ding hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek mah na lungnopna hi ve, ute naute. Kei ka pianthak tunga tua dana kei a kalsuan tawntung ka hih cia, ka tanaute na, nang bel bangmah la nei het lo in a hiah, a hau lo ding dan khat a kingaihsun na hih teh, na sih dong bangmah nei het kei lecin zong lungnuam kei a si ding hi bilbel na hi veng ci bilbel ahi ve. A tua zong a met khin ahi pah ve ken ci lel ka hi ve. Lungnuam den kei ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah inn sungah a valna tampi a kinei tek hi na. I puante khawng i silh loh khempeuh a mawkna hi lel ahi ve. Bizu dim khat bang i koih kei hanga, Nipi ni khat a i puan neih khempeuh silh zenzen leng la, ai hong kisa lo ding in ah. Hong hih theih tuan lo mawk ahi ve. Tampi tak kikoih silh lo a om kei in. I silh loh pen a kum a a pha kei nangawn koih nei nai lai i ve. Tuate nang hong lunggimsak ahi ve. Amah a muat lam manawh ahi cia. Na silh loh teng a nei lote pia lel leteh. Kei bang ka pianthak tung lian a, ka inn lak sanggampa khat in, India galkap khat in ah, second hand a lei, pheituam hi napi in, a suk gial, a phei gial bialbual khat. Tua hong piak pen kinuam zo mahmah hi ve. Puanten tawh thugen daldal pen hong nop taktak sam lo ahi ve. Siang gen leng maw, a tuahsia ngei om ahi. Siapa khat in puanten bek teng hi tuang mawk ahi ve. Thu a gengen le thangah lo kha mawk in, Halleluiah a ci le ke lian. Pulpit a ding ceucau mawk in, cimawh lo vet tai cia nawh taka zong tawm thei van nawn loin, a mite la nuihza lua, na nak nuih lua. Tua pen amah kimawhsak nai lo, heh nuam lai. A mipite kawksukin, no bang dia a tung lam en lel lo, ci lai. Na bizu sunga a om deuhdauh, na silh loh khempeuh pen a taktakin muat lam a manawh hi na. Tua teng lakhia inla, Pasian nasem kipan cilte khawng pia leteh, kinuam zo mahmah hi ve, ute naute. Ni sagih bang crusade bawl in, lawng pen khat bekbek tawh i om det kei pen a tawpna lam cianga hih a i lam bang hong ton lenglang in hong kikhaito pian lenglang zenzen ahi ve. Nop khin taktak lo. Ka pianthak tunga phaisa ta cihna khua mi in ah a zianci lo peuh hong ci ahi ve. Amah zianci theih nadinga neih kul hi phot zaw ahi ve. Crusade va bawl. Puan khat tek khawng bek kinei hi mawk in ah, puan teng sawp phaisa tek khawng tawh a lopa tungah pho diudeu in ah, pheituam sung ten bek tawh Lai Siangtho sim. Lopa tungah pasal teng bok. Numeite kamsangte thu hong hilh nuam hi pak ahi ve. A puan gam ngak a kiom hi in ah buaina om nai lo. Ka lawmte in ah thusuak hong ngah mawk in Topa ni vekin thu ngen khawm ding ci ci ta dihdih. A tuai mawk le ci in ah kilen ngelngal in ka vek uan numei pasal. Pasal teng pheituam sung ten bek tawh ding celcal. Amah a kiful lo mahmah hi mawk in ah, Halleluiah i cih lian le lam lo a bang maw in tua hun khawng pen. Thu ka nget uh le tha kingah lua he, cere, cere, ce, ce, ci. Lam ziahziah. Mangkangte stage su uangsan ngelte bang ahi ve. Tua le a nitak cianga inn vakin lawkite inn khata tapit hong suak un cia ka va gen uh leh amau inn a innka pana tua ka kisilna uh pen kimusuk lian ahih cianga piangthak nuamtana zonga ka laisai na i ci pai peuhmah uh leh a sawt cianah hai nute hong ci lel ahi. Khamangthang khat zong man lo a ciah. Gamtat khialh man hi loin zawn man ahi ve a taktak a. Puan gam ma kikala i silh ding om lel leh tua mindaihnate a om lo ding mawk ahi ve. Nang na singkuang a tun seng venvan kei. Mi silh ding nei lo va. Nungak ta mate khangnote bang. Nungak ta a khangual lakah pawlkhat bang sang kah ngam lo mawk ahi ve. A puan laih nang om lo pawlkhat maw. Nang silh lo a ciang venvan kei. Na venga a zawng mahmah thum lo khat khawng. Na puan hoih simsim lompi khat kei tapidaw hing lawm. Hong it mahmah ing, Jesu in nang hong it hi, hih teng na silh in ci leteh nuam mahmah ding, tapidaw bang suak zo dih vin. En silh lo a koih eu au in. Leitung lah ei delh zawh dih lo. A tam man khat tuni a lei zingte a thak khat hong paw. Deih leuleu, lei leuleu. Khua sungah i vak le ei a sangah hoihzaw khat khat in na silh. Koi saya a lei hi vial mahmah ding ahi a ci. A khatna la kingah ngei dih tuan lo. Khol venvan. Pasian nasem cil khawng pen nikten puansilh khat i ngah khawng halleluiah a kici zo mahmah hi ve, ute naute. Khulkhol loin pia leteh, halleluiah. Nang na masuana na nget keite Pa in hong pia ding hi. Nang na nunglama te kap zaizai kei, puan deih ing, sum deih ing a ci aw, inn le lo kisam ing a ci aw. Ham ngeingai kei, lompi khatte a mai pekpekah dingto a, Pa aw, genthei lua ing na cih pen Pan bang ci dia? Na nunglam en in, hai kawh, hong kitawsat inteh. Na nunglama te dan ut mawng ci lel dih ven. Ei hau thei lo kei in, ful khawng a te antang in peuh kap damdam i vin nasep leitung na deih a mate. Na nunglamah nang sangah genthei zaw tam lai ve aw. Pasian in hong ci ding hi. Halleluiah. Hong phatphat phot lel in, tua zah tawh nong nget behbeh ding leh a nunggual lamah hong koih kik ning ci leh en bang ci mawk ding? Cimawh lua ing na ci hang, tua sangah na cimawh zawk nading tampi om lai. Zawng lua ing na ci hang, tua sang na zawn zawkna tampi om lai. Leiba hau lua ing na ci hang, nang sa hau zaw tam lo lai. Tuate leiba khawng nang ut maw? Nang a teng 10 khawng min sial zen a Pasian mai-ah na kah, a teng tuh la ba zong om hi ven. A innkuan un kizuak le zong a loh zo nawn lo ding tampi om hi ven. Kuaman na deih lo lai ding. Na tawh kalsuan inla, halleluiah. A gam le a dikna, a sianthona zuih dingte hanciam in ci, halleluiah. Na mailam uh a dingah a hoih ka gelte pen kei bekin thei ka hi ci le laite, Zomite na mailam thu ding pen mi thu ngensak nawn mahmah kei ni. Pasian phinna ahi ve tua pen. Kei bekin thei ing, aman ci gige napi in, tua amah bek theih pen bang ahi a va cih tektekna pen gamdangte ban deih lo ahi ve. I kiho ding tan khat om in, bang na sem na hia, na khasum bangzah hia, a tam hia, peuh va mawk cih lecin hong mudah pah ding uh hi. Na khasum bangzah cih khawng kidong, na nasep banga nin phiat maw, bang ahi a khawng va ci leteh hong mudah pah ding, theih ding, dot ding ciang om, dot lo ding om. I Topa Pasian in na mailam uh a dia ka gelnate pen kei bekin thei ing, tua pen na sian nang uh hi kei a cih khin nungsang lungkim lel ve. Halleluiah. Inn thunget la sum tampi bei zen a na hih kei sangin, na biakinn lam nading khawng, a mangthang kha zon nading khawngin, na mailam theihnop nadinga upna khaici na tuh teng pen a gam le a dikna lamah a tuh kha i lecin hau khin pekpek ding na hi ve. Ei mite na mailam thei nuam lua, Sia Do Khupte, Kam Sangte, a tuamtuamte tungah mailam theih nadingin upna khaici tuhtuh hang a, amau zong thu ngetsak kei sam a, ngah hunah i ngah loh teh heh lai dep hi hang. Heh mawk hi hang. Leitung nate deih luai man i heh suak hi. Kha na deih ta ding hi hang. Halleluiah. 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 Upna bek deih hi. I Pan na mailam a ding a hoih gel ngiat hi. Halleluiah. Singtawng bang amah a sa velvel hi inah, a vision teng hong gen ciang bang kei bang ka dip kul hi hang ahi ve. Khangno khat hih bang i neih hampha hi hang. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak hen. Korea zong Korea tangval hoih heuhau nih tawh ka zin a hong pai inah a nong vak ngiat hi mawk ahi ve. Tua peka a man hiah i pi le i pu bang tonpih ding lam, mailamte tampi tak i gam ah hong paipih ding pen 2008 ka pai peka hong kuppihpih ta in, amah sangkah kipanpan hi na. Kei bang Sia Than Seite pawl hun lai dana, Pakalte hun lai dana, singtawng na upna khiam in ci dedek zian kai ve. U Thang No, U Sian Cin Thangte pawl, Pakalte pawl, Sia Than Seite pawl. Khe tawh gospel paipai in gim lua uh ciang amau i nget peuhpeuh i upna le ngah ding ci upna tawh pai hi mawk in a. I mawtaw ding khat ngen ding hi hang. Kigen thei lua hi, a cih leh, Pakal ci ngel vaw, Pakal in ah mawtaw pen tua lai un ah khuatate ah mawtaw tunna khat zong om kei. Mawtaw tawh pai thei kei ni. Helicopter ngen ding. Tua hileh tualpi kinei tek ahih teh tu kawikawi thei ding ci mawk ahih ciang lawmten ngah ngam lo ahih ciang Pakal hehpihna tawh na upna hong hiam in ci ci zen ahi ve. Tingtawng zong na upna khiam in i cih nop khuapa a sa velvel upna nei khangno i neih lungdam huai hi. Halleluiah. No pawlpi an na na sam ta dih uh hiam thei keng in Sia Lang Za Kap Tuimangte BA a man ciangin Lai Siangtho sang ka hihna kha lut mahmah in tun Topan zang mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Amah zong a sa velvel kei khat in a paina na cina dam mi tampi piangthak Zomite na tun evangelist thakte nei ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nidang pen na bekbek ngen mawk i cianga Pasian mizat tawm neih peuhmah hi ve, bei dektak ahi ve. En na bekbek ngen i ciang na bel ngah ngei in Pasian mizat cina khawng a damsak thei cih pen bei phial mawk ahi ve. Thupha i cih taktak pen Pasian mizat tampipi khawng i neih ding hi. Halleluiah. I mite sungah cina a damsak thei khamangthang tampi tak a man, i gam a dingin na lianpipi hong sem, zato lianpipi khawng hong lam, sang lianpipi khawng hong hongkhia ding Pasian mizat mi manpha tampi i neih leh mihau hi pan dih ve. En mihau i cihte sumhau hi na, mihau hi lo, tuate sumhau ahi ve. Pawlpi lianpipite a neite khawng mihau hi. Nungzui tampipi a neite khawng mihau hi. Halleluiah. Zomite pen tun sumhauhna pan mihau hihna pai ding hi hang. Halleluiah. Sumhauhna bek deih ahih manin mihau a om zo lo. Pawlpi lian dektak ci leng kikhen kham lunglung in tawm pha den kei, mihau zo lo hi ve. I sanggam Korea-te kiangah leitung bupa pawlpi lian penpen nga bang amau kiangah om hi ci mawk ahi ve. Baptist a leitung bupa a lian pen Korea a om, Asia a lian pen om, Presbyterian a lian pen Korea gam a om hi ci. Hampha uh sa in mihau uh hi amaute pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i Pa'n nang a dingin a hoih hong gelsak a, na maban a ding na up mahmah nak leh a gam le a dikna na zon nak leh hong pia thuah ning ci ahih manin tua tawh a lungkim ciat in Topa'n thupha hong pia hen. I vekin dingto in thungetna khat tawh hun mansak ding hi hang. I lunggulhna ciat Topa ko ding hi hang. Ute naute, Topa in na lunggulhna hong pia ding hi. Leitung a ding bek a na hun tampi na zatkhaknate Topa kiangah mawhmaina ngen inla, na thungetna a tamzaw thamtham, leitung hauh nading, minthan nading, vangliat nading bek na ngetkhaknate Topa tungah na mawhna pulak zaw inla, Topa aw, nang kong deih zaw hi ci ding hi hang. Halleluiah. Na dang khempeuh sang nangmah kong deih zaw hi. Ko innkuan a dingin a hoih gel cin a, tua na gelna pen ko nangawn hong theisak loin nang bekin thei cih pen ka um uh hi ci ding hi hang. Halleluiah. No innkuan a dingin a hoih ka gel hi hong ci khin na hih manin tua ka thuak uh haksatna pen sauveipi thuak het lo ding cih ka um uh hi ci ding hi hang. Halleluiah. Na maban a ding a hoih a gelpa in haksatna sungah sauveipi nangmah hong diah lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na maban a ding gelna nei a Israel saltangte tungah a kigen kammal hi. Tulaitakin a saltang hi mah uh teh, ahi hangin mailamah hih saltanna pan na suakta ding uh hi. Messiah no a ding Jesu hong kipia ding hi. Gelsa diudeu in Israelte na maban ding uh om hi cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang a dingin zong i Pa in tua bangin gel hi. Saltang laitak ahi Israelte tungah hih kammal a kigen mah bangin zawnna saltang, natna saltang, lungkham mangbatna, leibat thangba saltang a na om laitak lian mahin na masuan a ding gelna hoih ka nei Topa'n hong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Note a dingin na siat nading uh hi lo, na hoih nading un gelna ka neihte kei bekbekin ka thei hi cih Topa kammal a kigen lai-in mi khut nuai-ah om uh hi, mi salin om uh hi. Tuate tungah lametna kammal kipulak hi. Topa'n minthanna tang hen. Ute naute, Haksatna khat peuhpeuh i salin nam laitak hi kha thei hi. Na thanem mahmah laitak hi thei hi. Hih na saltanna pan hong lakhia ding pa in nang a dingin geelna lian tampi a neihna thu hong pulak a, na nuntak nading lungkham peuhmah kei un. Vana leng vasa khat nangawn a mawk kiatsak lo Topa na nei uh hi. Tua vasate sang no manpha zaw tham uh teh hong ci hi. Halleluiah. Nang le nang awklum nuam lianga na nuntakna manpha sa lo a, bangmah hi keng na cih na nuntakna pen Pasian in na manpha zaw tham uh hi hong ci hi. Halleluiah. Topa in nang manpha mahmah hong sa ahih manin ah na nuntakna puahkik ding hi teh. Halleluiah. Lungkham manin biakna dangte kiang va tung kenla, lungkham manin na khut lam khawng va ensak kenla, lungkham manin ai khawng va sansak kha ken in, lungkham luan manin sep loh dingpi sem kha kei in, lungkham luan manin mi neihsa khawng peikhial kha kei in. Na lungkhamna a thei Topa om hi. Vasa sangin manpha zaw teh hong ci hi. Hong puksisak lo ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pa aw, na geelna hong um ngamsak in ci-in, tua na lungkhamna khempeuh pen Pa geelna na um ngam loh man hi. Na mai-ah na Pa in a hoihna hong geelsak cih na um ngam loh manin na lungkham lua kha hi. Nang adingin aman a hoih geel khin hi. Halleluiah. Tua pen um ding hi teh ci hi. Um ding hi cih ciangin a om nai het lote mah ngah takpi ding ci-a muanna. Tu laitak na dinmun pen lungnophuai het lo dinmun hi taleh, lungnopna mun Topa in hong tun ding hi ci-a lungmuang taka omkholh theihna pen upna kici hi, Lai Siangtho in hong ci hi. Halleluiah. Tua upna tuni-in ah la ding hi hang. Halleluiah. Pasian in na tha hong dim ding hi. Hong it zaw ning, Topa hong it zaw ning. Ci ding a, la makaite hong makaihsak henla, leitung hauhna, mintanna, vangliatna khempeuhte sangin, Topa aw, nangmah kong it zaw hi. Khukdina kong thumna nang hong ngai ding. Hih bang hi kong thumna, Khazih hong it zaw ning. A gam le a dikna ka zong masa ding hi cihna hi. Halleluiah. Leitung hauhna tuamtuamte, mintannate khempeuh sang, Khazih aw, nang kong it zaw ding hi ci ding hi hang. Halleluiah. Hong it zaw ning, Topa hong it zaw ning. Hong it zaw ning, Topa hong it zaw ning. Khukdina kong thumna. Khukdina kong thumna. Nang hong ngai ding. Nang hong ngai ding. Hih bang hi kong thumna. Amen. Hih bang hi kong thumna. Khazih hong it zaw ning. Khazih hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Nidang leitung nopna ka lunggulh pen, lawm Jesu mah it ding hi hang. Na dang khempeuh sangin a thupisak zaw ding hi hang. Tua Jesu in na lamdang hong bawl ding hi. Na innkuan a dingin geelna hoih aman nei hi. Nidang leitung nopna ka lunggulh pen, a beisa in a hauhna minthannate na deih pen hi kha mah ding hi. A hangin tu-in ah Jesu deih pen ding hi teh. Tu-in kong deih nangmah a hoih pha pen. Kong deih nangmah a hoih. Tu-in kong deih nangmah Khazih hong it zaw ning. Amen. Aw Jesu in nang hong it ngiat hi. Jesu in nang hong it hi. Nang zong amah na it kik ding ut hi. Nang it kik ding zong amah ut hi. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Dahna natna thuak hang phamawh sa lo. Natna thuak hang phamawh sa lo. Nangmah sawltakte bang la ka sa zo. Nangmah sawltakte bang la ka sa zo. Ka sa khawm amau bang Khazih hong it zaw ning. Amen. Ka sa khawm amau bang Khazih hong it zaw ning. Khazih hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Hong Ute naute, nidangin leitung nopna na lunggulh pen hi kha ding hi. Hauhna mintannate na zon bel pen zong hi kha thei ding hi. Ahi hangin tunin tuate khempeuh sangin Jesu Khazih aw, nang kong it zaw hi. Nangmah kong it zaw hi na cih nak leh a dang na khempeuh hong kipia thuah ding ci hi. Na leiba hong lohsak ding pa na neih masak ding kisam zaw hi. Leiba loh nadingin ngun le kham, sum le paite na kisam masa kei a, tua khempeuh a neipa Jesu na kisam hi. Na natna a dam nadingin zatui zahate ahi masa kei a, natna a damsakpa Jesu na neih ding kisam zaw hi. A tualniam na nuntakna hong lamto dingin na u na nau, mipil misiam, mihau, bangkua innsung pan na pian ding a kisam kei a, a niam pen a pai in a sang pen na mun dong a tung Jesu na kisam zaw hi. Halleluiah. Tua Jesu in a tualniam na nuntakna hong lamto ding hi. I vekpi in a i khutte lamto ding hi hang. Hong it zaw ning. Zaw ning Topa. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Khukdinna kong thumna. Khukdinna kong thumna. Nang hong ngai ding, amen. Hong ngai ding. Hih bang hi kong thumna, Khazih hong it zaw ning. Hih bang hi kong thumna. Nangmah it ding a ut Jesu tuni-in ah, aman na itna lunggulh hi. Na itna lunggulh hi. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning. A gam le a dikna zong masa dingin i vekin ki-apin thungetna nei khawm ding hi hang. Vanglian a hoih Pa Pasian, nangmah tungah ka lungdam hi. Nangmah a lamdang vanglian Pa na hih manin nangmah tungah lungdam ung Topa. Aw, leitung a dingin ka lungkham kholhkholhnate uh ka khial uh hi. Aw Topa Pasian aw, nangmah a thei lote bangin leitung nate deih pen a ka neih khak manun ka khial uh hi Topa. Tunin a hing lai, a nungta lai hi napi-in lungkham nading ka bat laklak manun, ka ngaihsut kholkhol khak manun ka hamsia uh hi Topa. Tua khempeuhte paisanin ko a dingah geelna hoih a neipa Topa a um a muangte hong hisak in. Muh nai lohnate ngah takpi ding ci-in a muang ngam phiuphiaute hong hisak in Jesu aw. Aw, nangma deihte hong deihsak in. Nangma itna bang itna Zomite sungah hong guan in. Ka lungkhamna kuampite uh lametna kongpi a suaksak dingin keima gam le dikna zong masa un nong ci hi. Jesu aw, ka lungdam hi. Na gam na dikna zong masa thei dingin na tate nuntakna khat ciat thupha hong pia inla, ko a dingah geelna lianpi na neihte a um a muang ngam na tate hong hisak in. Tua ka up ka muan ngamna uh mah bangin Topa na vangliatna mu ding ka hih manun ka lungdam hi. Nangma tungah a lungkim ngiat Zomite hong hisak in. Nangma tungah a phunphunte hi loin, nangma tungah a piaksa teng nangawn a kisik kikte hi loin, a piak thuahthuah nuam Zomite hong hisak in. Na min na gam a dingin na lian a sem nuamte hong hisak in Topa. Na tate a dingin thu kong ngen uh hi. Aw, ka upkhialhna khempeuhte hong maisak in Topa. Nangma upna muan ngamna kote sungah hong guan ciat ta in. Ka khitui luannate uh a mangthang khate a ding hisak ta in. Ka kahnate uh na gam zai nading hisak ta in. Leitung na khat lellel a dingin hong kapsak kei in. Leitung nate deihluatna tawh hong gimsak kei in. Leitung nate deihluatna tawh thungetna ah hun hong beisak kei inla, na gam zai nading, na gam a kikek nadingah ka khituite uh hong zang in. Na gam zai nadingin ka thungetnate uh hong zang ta in, hong dawng ta in Topa. Nangma gam le dikna a zong masa thei tate hong hisak ta in. Nangma maipha a mu tate hong hisak in. Na maipha ka muhna uh tungtawnin na hauhna a zang a zekte, na pilna a zang a zekte, na vangliatna a zang a zek tanote hong hisak kim ta in. Na tate mimal khat ciat lunggulhna, deihna, sapna khempeuh hong tangtunsak dingin na hehpihna Jesu.